Be ydi piwsoldeb felly? Mae'n tarddu o'r 19fed ganrif, dwi'n meddwl. Mae'n rhywbeth reit athronyddol i'w darddiad. Felly, wel, oes y Celtiad, chybod, o'n nhw'n gwisgo piws, a mae wedi cario ymlaen yn ôl traddodiad. Fel mae'r Albanwyr yn gwisgo tartan, a o ardal ni, da ni'n gwisgo piws. Eis be am y ddelwedd yma, sgyn ti'n arbennig, Robin? Ti'n bod, pe dwi'n gweld chdi'n perfformio'n fyw, mae fel cyfuniad o Frankie Howard a Bertie Bassett neu beth fel hynna, ti'n bod. O lle ddoth y ddelwedd? Dwi'n ein, just... Ie. Na dwi'n bod, dwi ar fynd i Abercan yn ymlledyn byw gael y Cymru a gweld defnydd a eisiau gwneud dillad o'n i so ar y fi gwneud par o drwsys a outfit o ar finger scarves a beth fel yna so just bod yn wahanol dwi'n mwynhau so gwisgo fel yna a mwynhau dawnsio fel yna Mae'r delwedd di just sefyll o flaen microphone yng Nghymru a dal yna da ni'n eisiau bod felly da ni'n mynd at y gynulleidfa. O be am sôn am eich cerddoriaeth chi, oherwydd mi ydych chi mewn ffordd wedi mynd yn erbyn y llun tra fod pawb arall yn cynhyrchu cerddoriaeth ddawns. Da chi'n defnyddio gitar solos a sŵn eitha retro mewn ffordd, 70au, ti'n beth, 19? Yndi, mae'n 10 iawn, dwi gwir, oherwydd y grwpiau sydd yn ein dylanwadu ni mewn ffordd wedi grwpio'r 70au felly. 70 a 60. Ie, chi'n gwybod grwpio fel Yes, sydd yn, wel, fi'n bersonol, Rick Wakeman yn llundair y keyboard. Chi'n gwybod, mae o'n thrylus o fewn i hun felly, ynddo. Dy mae Philip a David Yates yn fanna, maen nhw'n offi Yes hefyd. A wedyn, dwi'n siŵr edrych Alwyn dweud pa fath o grwpio maen nhw'n offi. Wel, Loving Spoonful a Birds a Rolling Stones, felly mae'n chwarae rhythm. Dyna wedyn mae'r Doors, o dwi'n mynd offi deud Doors, ac sy'n eich bobl dweud, da chi'n sôn fel Doors ac sy'n gennych chi organ. Fel, oedd grwpio fel Boff yn defnyddio, a nhw'n cael y tag o Inspired Carpets. Wedyn mae'n y tag i bawb ond da ni'n eisiau. So be di'r holl ddwnsio yma ta? Just dyna sydd dwi'n eich dawnsio, dyna. Sydd dwi'n ymateb i'n cerddoriaeth ni. A fel na fysa chdi yn mynd allan, i ddisgol nos o beth? Na, achos dim yr un cerddoriaeth rili, chdi. Mae cerddoriaeth ni yn unigol sy'n cael y dylanwad ar y fi'n de. So fysa chdi'n mynd neud hynna i unrhyw grŵp arall? Yn y bistro wrach yn real. Ond y peth ydy, sy'ch chi'n neud hynny'n ôl arall, sy'ch chi'n... Cael punch. Ie, siwr o fod, so... A well cadw'n nisan, dydi. O be am y dyfodol i Gofodwyr Piws? Da chi rhyddhau un cyset yn barod? Ie, wel... So fwy ar y ffordd? Ond mae Yates yn gadl y grŵp, wel, yn gadl rwan. Achos bod yn coleg yn Llundain, so... Diolch yn gallu trafeidio, ti'n ma, fyny. Achos yn digon o bres, rili, i dalu dy gostau un. So, da ni dal ymlaen, achos da ni Bangor, Alwyn, Dol, Wes fi, a mae Phil adre. So, da ni'n dal i fynd, dal i fynd. A mwy o gynnyrch ar y ffordd? Un cwestiwn bach arall. Lle mae'r ynys ma ti'n sôn amdano? Ynys? O, yn bell yna, yn bell i ffwrdd. Yn y meddwl i ni, de. Mae'n bell yna.